about the days when we sat down smoking wine and drinking haze. Oh, was it the other way? Was it the other way? Swing now, come on, chill with me. I got your favorite show, we got it on my TV. But we don't have to watch that, no. No nii. Kas mu mikker töötab või? Ma ei tea, aga mu kõrvarõngas lendas ära, kui sa siin hoogsalt talistasid. Palun väga vabandust, aga mul on väga hea meel näha, et kõik endiselt tagasi tulid. See on väga tore. Mu mikker on natuke liiga üleval pane. Et ei olnud siis ikkagi nii labased esimeses pooles, et saadi tagasi tuldud. No, Kristina. Minul on halb heli või? Aga nüüd? Ikka on halb, aga te vastate, see tähendab, et ma ei saa aru, kas on halb. Nüüd on parem. Nüüd on hästi. Okay. No super. Kõik on hästi ja keegi ei pahanda. Kõik on väga hästi. Huvitav, kus mu tele... siin. No ühesõnaga, nagu te teate, siis... Oi, Stennu, sa ka siin? Stennu! Appi, kas mu mikrofon... töötab. Oh my god, tšau, ma tahtsin ka teile öelda, sest terve family on Aleksander. Palun vaadake, kuidas mind ringi kärutatakse. Kas keegi vitsib mind koju viia niimoodi või? Palun, nagu koos selle set-upiga, vaata. Issand, sa ikka nii usin-rosin seal. Tead, me oleme kõik väga usinad-rosinad ja ma pean ütlema, et mul on nii hea meel, et see esimene poolaeg läks nii hästi, kuigi ma sain sinu kohta väga häirivat informatsiooni teada. Okei, ma lasen sellel minna, aga kui paljud siit on käinud enne meie mingil muul vestlusõhtul, mitte Alexelas? Nii et ühesõnaga te teate, et tavaliselt meil on nagu siuke thing, et alguses loeme kirju ja siis hakkame küsimustele vastama, aga seekord enne kui me küsimuste juurde lähme, siis ma tahan teie tähelepanu rõhutada meie lavale, sest et see aatriumi tuba, kas ei olnud mitte täpselt see, mida me kõik välja valisime? Jah. Ma ütlen, see on imeline. Kas on hea või? Mulle meeldib see diivan täiega. Kas sa saad aru? Ma tahaks seda koju. Ma istusin maha ja ma olin mingi, oh my god, ma tahaks koju seda diivani. Ei reaalselt, sest et see on nii lambi asi, aga ma nädalaid juba kodus vaatan seda diivanit, see on väga mugav, kõik on hästi, aga tahaks nagu midagi uut. Ja nii ma vaatan seda, et samas see on juba kasutatud, nad ei saa seda tagasi viia, et äkki tooge siis juba minu juurde või ei või? Aga nüüd neil on 2 kasutatud. Et üks sinule, üks minule. No minu käed on seotud, kui nad seda peavad tegema, siis ma ei ole selle vastu. Ja me käisime, kes vaatas Salajutud Instagramis ka, me käisime eelmisel nädalal aatriumis ringi vaatamas ka mingid asju ja siis me just vaatasime, et tahaksin neid lilli ja need on kõik siin. Neid ikka kuulatakse. Neid ikka ka kuulatakse, me oleme ka inimesed. Me oleme ka. Aga ma räägin teile ühest heast mõttest, mis meile tuli. Vaata, tavaliselt, kui on need Q&A on ju, siis meie vastame teie küsimustele, aga olgem ausad, vaadake ringi. Te olete peaaegu kõik naised. Paar õnnetut meest on ka eksud. No mõned üksikud on ju. Ja meie oleme naised, nii et me oleme nagu natuke blind leading the blind. Nii et seekord me mõtlesime, me vastame küsimustele, aga me kutsume ka mõned nagu isasemad seltskonda. No see esimene, kas see on ta on isane või? No Kristina. Ma ei tea. Kuidas sa räägid? Ei, ma tegelikult ma kardan seda, aga mulle niimoodi võid praegu panema, et me julgesin seda öelda. No aga kutsume siis. No kutsume lavale. Andrei Sevaki. No tere, mina ei öelnud halvasti sulle. Sina. Andrei, ma tegin nalja. Sina. Ma tegin nalja. Tšau. Tere, Alexela. Ei, tuliste siia. Siia pole. Okei. No ja tegelikult, Andrei, aitäh, et sa viitsisid tulla meie kõik rääkima. Absoluutselt, ainult sinuga. Nojah, ma saan aru, Kristina solvas. Andrei! Ära õõne! Me oleme duo! Tegelikult me oleme duo. Viimaste nädalate uus parim duo. Te ei ole meie uut. Seal omal diivanil, vaata. Okei, seda ma ei viitsi kuulata, sest tegelikult mina tahan enda kõrvale ka meest. Ja mis meest ma ikka muidu tahaks, kui malluka meest. Nii et kutsume Märteni ka siia. No tere! Võtke tuba! Kohe muusitada vaja. No nii ju. Sa nüüd Märten! Ära sebi! Gentleman. No tere, Alexela. Yes. Issand jumal! 2 meetrit!
mulle , palun väga vabandust . Kelly , tule siia . ei , Andrei , what ? mis Kelly ? okei . okei siis . no ma ei saa aru , milles küsimus on . nii , kuulge , mis te meist tahate nüüd ? me tahame , meil on küsimusi , tähendab , need küsimused on võetud siis selle põhjalt , et ma lappasin läbi kirju , mis on tulnud siis meile 13 hooaega ja ma võtsin siukse naiste üldised keskmised küsimused , kus teie ei jah jupik plakatikesed on ? kuskil peaks olema just . äkki need ilusad mehed toovad ilma särgita ? Märten on Neil on nii armuga , ägedad six-packid . Märten veits armuga siin ilusad Ei ole, ei ole. tiirlemas ja Ei ole. ei . et äkki võib-olla kui keegi toob , Jah. siis me teeme niimoodi . me loeme küsimuse , loomulikult saavad mehed vastata , aga teeme nii , et vastame kõik koos , nii et samamoodi samast kohast , kus te eelmine kord saite vastata , siis tuleb ka väike sihuke QR tuleb välja . Stenno too siia . Stenno ära nüüd , mind jäetakse lihtsalt seisma siia , vaata . too sitta . Stennu , võta Ma toon. siis särk seljast vähemalt nagu teistel oli . tule . ja teeme siis niimoodi , et meie mehed saavad siis vastata ja vaatame , kui palju erineb siis Aitäh. publiku arvamus ja meie arvamus , meeste arvamus see on . Andrei , sa oled mind nii kuumaks . täiesti . ma tegelikult tahaks tervitada kõiki meie kaasvõitlejaid ehk siis mehi . teeme meestele suure aplausi , kes siin on . no ja kusjuures peaks ütlema , natuke rohkem on neid mehi kui eelmine kord . on ma jah . näen Natuke- esireas ühte ei , meest . räigelt on . vend tõstab niimoodi üles , vaata . top fänn , I love it , I love my fans . sul on salajutud number 1 seal Spotify podcast'ide selles tabelis . ta ütles , et ta on seesama Peeter seal igas teises jutus . aga vaata , ta ei teaks muidu Peetri reference'i teha , kui ta ei oleks jah , kuulaja . äkki tal naine on nii palju rääkinud vaata sellest . no mingi võib-olla . Peeter jälle , vaata . Nonii , aga kas te olete valmis ? Nonii. meil on see küsimus tuleb ka kuhugi või ? ja teie saate ka siis kaasa rääkida nagu ikka jah . nii et äpid , asjad lahti . kas paneme QR koodiga ? näe , siit saate . ja esimene küsimus on , kui mees alguses tundub huvitatud , aga siis hakkab vaikselt kaduma ja mitte eriti vastama , kas on üldse võimalik , et sellest suhtes saab asja ? muidugi saab , ta on confused . Kristina , ei vä ? mehed , vastake . see on kindel ei . nii , mida nad ka teavad? põhjenda . ei . see on väga kindel ei . mis me seal põhjendame selles suhtes , et ega kui mees ikka sind taga ei aja , siis ega sa mingi maasikas sa ei ole noh . ma tahtsin sulle Kristina . sa oled nii olnud temaga või teistpidi ongi siuke vend , kes üritab su kiiresti kätte saada , kui vaatab , oh sealt midagi ei juhtu , siis liigub järgmise juurde . ühesõnaga vastus on ei , sealt sul midagi temaga ei tule , pole mõtet Delululandis elada . mis sa mulle otsa vaatad ? aga kas ei ole sihukest asja võimalik , et mees kardab oma liiga sügavaid tundeid ? jah , mina küsiks seda . Andrei on . ei , absoluutselt mitte , sest mees teab , mida ta tahab ja kui mees ei taha , siis ta seda nagu ei taha , onju , vaata , see on suht lihtne loogiline , vaata , mehed , me oleme nagu lihtsad siuksed elukad , võib nii öelda , vaata , et nagu kui me tahame seda , siis me anname teada , et me tahame , kui me ei taha , siis me ilmselt ei anna teada , et me ei taha seda . aga varsti saad teada . aga et sihuke variant siis , et tunded on liiga suured ja sa kardad , seda ei juhtu siis või ? ei juhtu siukest asja , mis tunded on liiga suured , mis mõttes ? ma ei tea , öeldakse . muidugi , tegelikult seal on üks küsimus ka , võib-olla on niimoodi . minu jaoks käib see nii , Andrei , paranda mind . mehed , kui nad vaatavad naist , seal on 3 kategooriat automaatselt . temaga ma kindlasti ei taha magada , teine kategooria on temaga ma võiks magada ja 3. on see , et temaga ma võiks abielluda . nii , ei , kuulake nüüd tõsiselt . selle esimesega , kellega sa magada ei taha , sul ei ole lihtsalt füüsilist connection'it , tast võib su sõber saada . nüüd , kui me hakkame chat ima ja sa oled ilus naine , aga sa ajad lolli juttu , siis ma tõmban ka pidurit . noh , miks sa tegelikult . minuga edasi räägid siis ? ma ei tea , ta . ei , Nad olete abielus juba . ei nagu noh , siin tegelikult ei ole vaata midagi vaielda , siin ongi asi lihtne . ma vaatan sinu otsa praegu . jäta meelde , kirjuta üles , et Kristina . sa oled päris palju kurtnud nendest . mida ma kurtnud olen ? no räägi , miks , no räägi . miks ta ei vasta mulle ? ta ei vasta , sorry , aga sest ta ei taha sind .
ta ei ole sinu jaoks Minul ei- õige. väga lihtne. Minu ei ole sellist probleemi. aga see ei ole probleem, sest on veel teisigi mehi. ei, vaadake. Lähme edasi, võtate küsimus. Ma tean, miks. Mis te kõik minuga räägite? Kristina, oota, tegelikult ma teen kiire analüüsi veel. Kristinal on siuksed mehed, kes aeg-ajalt ikkagi nagu tulevad tagasi. Kogu aeg tulevad tagasi. Nii, ja tead, miks see juhtub tegelikult? Noh. Nagu nad mõtlevad, proovivad kuskil mujal, seal ei õnnestu, siis tulevad tagasi Kristina juurde. Okei, aga mis hetkest sellest sai nagu mitte salajutud, vaid ründame Kristinat? see läks kõik tema peale siia praegu. Kristina, mina olen sinuga elu lõpuni. Ühesõnaga, Sten, sina tead mind. Mina pole ära kadunud, ma olen elu lõpuni. Sten on elu lõpuni. Love you. Tšau. Tšau. Võtame järgmise küsimuse, ma ei taha sellest. Okei, ma võtan siis uue küsimuse. Võtke oma kepid kätte, poisid. nii. Okei, mitte niimoodi. Kas mees peaks alati eelistama oma kaaslast enda sõprade üle? Oota, mis publik üldse vastab? Vaatame. Persse, vabandust. See on juba uus. Ei, see on eelmine. Nii eelmine. 1000 ütles ei. No vot. jah, no vot. No, aga 142 teluulut on meie seltskond. My people, you know my people, I love my people. Nii, aga teine küsimus siis. Kas mees peaks alati eelistama oma kaaslast enda sõprade üle? Vastake. Ei no see on kindel jah, no. Absoluutselt. Jaa. Tubli. Tubli. Kusjuures Ma ei arvanud, et sina. mina ka. Kaua? Andrei on minu meelest Andrei on siuke bros bro, vaata ongi, et nagu tahab sõpradega hängida ja. Ei, absoluutselt. Vaata, sellega on asi lihtne. Naine peab alati esimesel kohal olema. Naine peab eespool olema, kui isegi ma ütleks ema tegelikult on ju. 100%. Sa pead ikkagi nagu. Yeah, Andrei. Okei, simple. 2000 inimest Aleksit plakstab, peaks igal arvanud seda. Nii tarka juttu ühened. Ei, aga ühesõnaga lihtsalt point on see, et naine peab alati esimesel kohal olema. Aga kõik peab olema balansis, vaata. Et selles mõttes, et sa ei saa ikkagi nagu sõpra unustada, et sa lihtsalt, vaata, mul on endal hea näide lihtsalt enda sõpruskonnast, kus üks tüüp, kui ta ei ole suhtes, kuulge, võtke tuba reaalselt. Kui ta ei ole... Kelly. Et kui ta ei ole suhtes, alati meiega koos. Kuulge, mis toimub, mis teeme, kuulge, kus läheme, kõik siuke asi. Naise leiab, vend on kadunud nagu tina tuhka, reaalselt pool aastat ei näe venda ka, vaata. Kirjutad, helistad ei võta vastu. Telefon välja lülitatud. Telefon välja lülitatud ja God knows, mis ta teeb. Et ühesõnaga lihtsalt see kõik peaks balansis olema, sa ei tohi tegelikult sõpru ka unustada, et kui sa oled kogu aeg koos, ma ei tea, miks ma Pärtika poole näitasin, aga kui sa oled kogu aeg koos, et sa võib juhtuda, et sa, ma ei tea, tüdined ära, sul peab nagu veits nagu see ekstra asi ka olema. Ja sõbrad on üldiselt see, kes nagu kuidagi nagu näitavad sulle midagi muud ka. Mul on hea, mul ei ole ühtegi sõpra. Ma just tahtsin öelda, I love it. Hea küsimus. Mul on täpselt see, et üks hetk ma mäletan, Malju ütles ka mulle, et kas sul on midagi viga või, miks sa nagu sõpru ei tutvusta mulle, aga mul on tõesti väga vähe sõpru. Ma ühte nägin parklas kaugelt. Aga ma ei ole kindel, kas oli päriselt su sõber või sul hakkas lõpuks imelik. Sa mingi, vaata, mu sõber. Kurat, juba läks minema. Fuck, no järgmine kord näete. Jep, sellega olime Viru vanglas. Aga kõik... Kas sa oled üldse olnud Viru vanglas? Ei, ma ei ole Viru vanglas olnud. Sorry. That's rude. Ta ei ole olnud Viru vanglas, ta on olnud Soome vanglas. Vanglas näeme. Okei. Aga tegelikult kõige ägedam on see, vaata, sul on Kelliga vist sama, et sa võid seda nagu tunnistada, et tema on ikkagi sul suht siuke nagu väga hea sõber või parim sõber. Muidugi, peab olema. Muidu ei saaks. No vot, ja mul ongi see asi, et kui mu parim sõber hommikul norskab mu kõrval... Ole vaid, see juhtus ühe korra. Siis mille pärast ma peaks helistama teistele, kes on kaugel, kui sa oled mu kõrval? Jumalat juttude kõik aeg. Ma olen nõus. Mina ja Stennu Fonotexiga laupäev, vaata. Mees helistab, kus sa? Stennuga. I will never leave you. Mis mees sul on? Vahet ei ole. Oota, aga mis meie rahvas ütleb? Ja rahvas ütleb. Ikkagi jah, aga 290, need on vallalised naised, kes praegu...
Nüüd see on see Pick Me Girls, vaata. Ei, muidu võib... Ei, oota, mis see vast küsimus üldse on? Ma ei tea. Küsimus oli, et kas sõbrad, et kas mees peab olema tähtsam või naine peab olema tähtsam kui sõbrad. Mis naine vastaks ei? No need, kes on Pick Me'd, vaata. Ei, minu mees... Sa ei saa öelda meie publiku kohta Pick Me. No 291. Numbrid ei mäleta. Tõstke käed üles. Kes ütles? Ei, see on fine, nagu te keegi teate ütle. noored. Anna üks käsi seal taga. Okei. Kas sa tahad selgitada ennast? Teraapiasse. Jah. Okei, ma võtan järgmise küsimuse, enne kui te kaklema lähete. Kui mees on ühe korra öelnud, et ta ei taha suhet, kas on võimalik, et ta mõtleb pärast ümber? Tõstke keppi. Keegi ütles nii kindlalt, jaa. Mina ütlen ei. Ei. Põhjendage. Et ei taha suhet pärast või? Nagu tegelikult me saame siin nagu esimese sellise küsimuse peale tagasi tulla, et kui ta on juba otsustanud, et ei, siis pigem mitte. Ta juba teab, ta on juba otsuse vastu võtnud, et ta... Pärteka seal. Ta on juba otsuse vastu võtnud. See on nagu teraapiatund Pärtekale. Ta on juba otsuse... Okei, ärge tšaadži mi Sten Pohtuliks mu kõrvale. Nad ründavad mind. Ei. Mina olen 100% suhtes, mina tean kõike, vaata. Ta on ühesõnaga otsuse vastu võtnud, et kulge, sorry, aga ei. Seal võib tekkida see olukord, kus sina kui naine võid mängida temaga mingeid mänge, et teda tagasi võita. Ja ma arvan, naised ju teavad, et kuidas... jälle, We would never. Ma lihtsalt jälle rõhutan, kui lollid me oleme, et te teete ühe liigutuse, me oleme mingi... Et ühesõnaga ongi see case, et sa võid tagasi võita ja isegi kui on see teine kord on ja vaata, siis ikkagi kui mees tunnetab seda, et kuulge, ma esimest korda mõtlesin, et ei, siis pigem tal see vastus jääb. Seega minu arvates ei. Ma olen päri. Ainus variant on see, vaadake nagu džunglis, et kui keegi sind liiga kaua taga ajab, sa lõpuks lihtsalt väsid ära ja heidad pikali ja see on nagu, ma enam ei jaksa joosta, no davai. Ma ütlen ausalt, ma tean oma kunagistest seltskondadest ühte sellist paari, kus mees ütles naisele, ma ei mäleta, kas oli 2 või 3 aastat, ütles ei. Ja tänaseks päevaks nad on abielus, neil on lapsed, nad elavad oma ilusas majas. Nii et näed, ta väsis lõpuks. Ta eitis sinna džunglisse pikali, ta ütles, no okei. Tule siis. Teeme ära. Nii et see on võimalik, nii et never give up. Ja mis rahvas ütleb? Ei, noh. Keegi ikka surub seda jaas kogu aeg. Vaata, ma usun tegelikult, et on olemas, erand kinnitab reeglit. Alati on ju siukseid olukordi, kus algus võib-olla mõeldi ei, okei, te olete nüüd see 1000 on ju joppas. Aga ära karju siin saalis ja sellepärast, et enamus inimesed, sa feedid nende luulut, lase neil minna, vaata. Meie muidu istume seal kuradi podcastis, loeme teie aastavaid kirju, meil on muud ka teha. Aga tegelikult ei ole ju. No tegelikult ega meil ei ole ju. Okei, aga ma võtan järgmise küsimuse. Kas mehed kardavad edukaid naisi? Wow. Mis te karjute seal, naishääled karjuvad? Mina ütlen ka ei. Kusjuures Märteniga enne vedasime kihla, et me ei vedanud kihla, aga lihtsalt omavahel arutasime, et mitu siis vastust meil nagu erinevad tulevad. Ja praegu on 100%. Sama on praegu. Ei, absoluutselt mitte. Nalja teete või? Normaalne mees, kes ise on endas enesekindel, absoluutselt, ta pigem nagu vaatab seda, see on äge just, kui naine on edukas ta kõrval on. Ja edukat naist maha võtta, siin ma olen otse vangist, abielus ja puha. Ma võin ka iga kell vangi sattuda, nii et... Maljuka mees! Ja vaata, kui edukaks sa said, maljuka mees. Ma mehena ütleks, et tegelikult ei ole midagi karta. See ongi aga kuulus. Vaata, see on vaja edukas, et sul on raha, aga teine on ka see, et sa oled kogu aeg kroonikakaanel. Ja Kristina, edukus ja raha ei ole tegelikult samal kaalukausil, nagu need ei ole samad asjad. Kuulsus samamoodi, aga ma võin öelda, et mul oli tegelikult mehena väga raske, kui ma varem olen olnud see, kes oli nagu ainukene leivatooja koju, ainukene, kes genereeris plekki, siis äkitselt sa oled naise kõrval, kellel on palju rohkem raha kui sul ja ma ütlen ausalt, ma pidin sellega tööd tegema. Sest see natuke nagu hõõrus mind alguses. Ehk siis lõpuks tegelikult nagu mehena sa alati tahad ju areneda, vaata. Ei, otse loomulikult, jah. Nagu maksimumi saavutada, sest tegelikult see paneb rohkem pingutama, vaata. Kui sul ongi edukas naine, olgu siis see kuulsus, olgu siis raha,
sa lõpuks ikkagi tahad ka, et davai, kuulge, et ma ei saa nagu olla. Ja lõpuks sa ei hakka nagu võrdlema, vaid sa tahad ikkagi nagu naisele ka pakkuda seda head nagu nii-öelda kuidagi mingit feelingut või mingisugust tunnet, vaata. 100%, et kui sa hakkaks jonnima ja nägusi tegema kodus selle peale, et vot siis on Mark, siis kuradi kohvrid ukse taha ja... Aga teisipidi on küsimus, kas naised tahavad endast nagu nii-öelda mitte nii edukat meest, see on võib-olla küsimus teile. No kui sul on kui sul on enda raha olemas, siis sul on suva. Jah, sest et ma mäletan hästi, ma käisin küüntes mingi päev ja siis mu küünetehnik räägib, et ta tahaks meest, kellel on nagu uhke auto. Mind küll ei võtta, mis auto mehel on, mul endal uhke auto, vaatan, mis vahet sul on, mis ta tahab, et tahab mingit, et mehel oleks oma kodu. Ma ei tea, mul on endal oma kodu, et sa võib-olla vaatad seda, mida sul ei ole. Ma arvan ka, et see on vaata see, et näiteks kui ma oleks mingi üksik ema, kellel oleks vaja rahalist tuge, siis loomulikult ma arvan ka, et ma vaataks pigem meest, kes saaks mind toetada, kui see tõmbaks alla. Kui et ma peaks kedagi, ma ei tea, ülal pidama. Aga kui mul on see pohhu, siis ma vaatan ikka, et kes minu musu on. Kes seal... Mailju, pane see jook ära. Juba läks lappe, ma tahtsin. Ja kui juures lihtsalt ma mainin, ma ei tea, kas keegi tähele pannud on, et siin Pärtekal on ikkagi mull siin ees olnud, ta pole ühtegi lonksu. Oi, kui ma tahaks. Tubli! Pärtekal on 6 aega kainust praegu. Teeme suure aplausi muidugi. Teeme siukse aleda aplausi. Oota, teeme siukse, vaata nagu natukene igalt poolt keegi plaksutab. Kaine. I love it. See on Kristina Kaine. Ja Andrei süü kõik tema. Sorry. Tema ja ta mingi sitane räkk tausalt ka. Ja teie, kes te laikisite. See on pigem nende süü tegelikult. No okei, aga vaata, naised arvavad ka samamoodi, et ootage, jah, naised arvasid vastupidi, et mehed kardavad. Mis küsimus oli jälle? Et kas mehed kardavad edukaid naisi ja publik arvab, et jah. Aga võib-olla siis... Tundub, et vaata kõik... Ärge mõelge nagu niiviisi, et selles mõttes, et me või et kui ta on õige mees, isegi kui ta kardab seda nagu Märten, et ta töötab selle läbi ja saab üle vaata, et kui ta ei ole õige sinu jaoks, siis ta ei saa üle ja siis ta ei ole õige mees ka. Ta ei ole õige mees. Sulle. Okei, aga ma võtan Varsti oled sina Märteni naine. Lavale tuleb Märteni naine. No nii, sponsor Viru Vangla. Mailu saab kodus peks. Okei, aga võtame Kristina lemmikteema. Kas on okei suhtes teineteise ees peeretada? Vastake. See on kindel ei. Sul on jah. Andrei. Siit on meie erinevus. Andrei, ma lihtsalt loodan, et sa ei ole see vend, kes hüppab naisele persega näkku, kui ta diivani peale on, ütleb, et... No selles mõttes, kui ma ikka peeretan, siis on gaasimaski vaja. Kas sa võid seda lugu ise rääkida? Sa juba rääkisid sellest mingi peeretamisest. Ei, sinu peeretamisest. Minu peeretamisest? Läksin mina pühapäeval reakti tegema Andreiga. Ta tuleb nüüd see pühapäev välja, eelmine pühapäev salestasime. Ja siis Kelly oli ka stuudios. Siis räägib, et issand, et ma ei tea, kuidas see jutt läks, et Andrei tegi niukest gaasikambrit tal kodus, et niimoodi, et kellel oli kõht olud, midagi, siis öösel käis vetsus vahepeal. Ja siis läks tuppa tagasi ja siis liigutas tekkis, tema mõttes, et ta viskab pildi tasku. Andrei, niukest gaasikambrit seal. Nüüd oleme mõlemad peeretajad avalikult. Mina ütlen selle kohta, et meil on see paigas, et me kumbki teineteises puuksu ei lase. Äärtud see üks kord. Ma tõmban teid kõik enda korki. Mina seda ei kuulnud. Ükskord Malju tõesti lasi puuksu, ta väitis, et ta lasi. Mina ei kuulnud, ei tundnud. Ja, aga see vaata nagu, selles mõttes see kuidagi nagu laseb, literali, lased vabaks, vaata. Ei, aga me oleme vabaks. Ma ei taha nii vabaks lasta. Ei, see on jama natuke. Tead, miks? Ma räägin, miks. Mul oli kunagi elukaaslane ja kuulake nüüd. See oli minu jaoks nagu see... Mis elukaaslane? See oli nagu see saade, et see nägu kõlab tuttav, lifti läheb üks ja välja tuleb teine. Vannituppa siseneb naine, välja tuleb sookoll. Sellepärast, et kuula, ta puuksutas, kuristas, puristas, tegi kõike nii häälekalt, et ma alati mõtlesin, vaat sellel naisel on sellise kindlust. Reaalselt ma teinekord istusin teises toas ja kuulen hommikuti. Ja siis tuleb välja. Musi, mis sööme?
ja see on tegelikult ränkna. Aga ma alati mõtlesin, et huvitav, kust selline enesekindlus inimesel tuleb. Nagu see oli täiesti... Minul ei ole süükest see ei ole, see ei ole enesekindlus. Ei, tead, kust see tuli? Tal tuli isa külla meile ükskord. Samasugune sookoll. Okei. aga kui ikka isa õpetab, et parem hais õhus kui valu kõhus, no siis noh. No liiterali, nii peabki olema. Nii peabki olema. Palun mine WC-sse, kui sa tahad puuksutada. Aga ta läkski ju WC-sse ja puristas. Tema hea, aga Andrei ei lähe ju. No aga ta läbi une. Ma ei jõua, vaata lihtsalt. Kuule, kas sa puuksutad läbi une või? Meil on siuke asi, et ma jään alati hästi kiiresti magama ja Malju on pikalt üleval, aga mis sa teed siis? I would never. Oota, aga miks mina samasugust ei saa käituda? Ole vait, olge, miks? Mul on tunne, et see muutub tõesti mingi ründamisshowks siin. Oota, ühesõnaga, te siis nagu ei peereta? Ei, me ei peereta, jah. Väga äge. Ma arvan isegi, kui me Kristiniga reakti teeks, me peeretaks üksteise. Ainuke inimene, kellega ees ma olen peeretanud, on Kristina. Järgmine video, 5000 laiki Andrei ja Kristina peeretavad. Ma ei tea, kas me tahaks näha seda. Aga teeme nii, et palun lähme sellest Peeru jutust edasi. Lähme, jah. Muidu meil ongi mingi kuradi. Äkki sul on veel paar Peeru juttu, mida sa 2000 inimesega tahad siin jagada? Ei, praegu ei ole. Okei. Aga rahvas ütles jah. Peeretavad või? Muidugi, peabki. Eestlane on kuradi matsirahvas ikka ausalt. Mulle meeldib see vaikne aplaus, mis tahtis juba tulla, vaata. Laseme kõik Peeru. Ja siis meie oleme labased, vaadake meie publiku. Kas mees saaks olla armunud 2 naise korraga? Kindel ei, on see ikka ei või? Jaa. Ei ole võimalik. Aga miks siis mõned mehed ütlevad, et ei no mul on tema vastu tugevad tunded, aga mul on teise vastu ka tugevad tunded. Ootame, vaatame, kuidas... Mina olen just vastupidist juttu kuulnud. Naised ajad seda juttu. Naised on need, kellel on kuradi mitu venda kogu aeg, mitu dokki tules. Mina armastan neid mõlemaid. Jaa. Ei, meestel on vaata pigem, et me oleme... See praegu käib niimoodi süüdistamine, vaata. Ei, pigem oleme rääkinud ka, Kristina. et kui naised... Mul mind polnud üldse kuulda ju. Et kui naised kirjutad, et issand, mu mees on külmaks läinud, et ta üldse kuidagi pööra mulle tähelepanu, see on aru saada, et tal on mingi uus naine, sest et meestel on kohe aru saada, kui sa, teil ei ole, et suudaks 2 kohal nii väga nii. Mõni üksik nartsissist on, aga enamus on ikkagi see, et sa kohe aru. Aga siis talle peab meeldima 2 naist, sest et ta ei saaks muidu neid mõlemaid ju... Ühega mugav. Ei tähendas, See on teine teema, vaata, mõned vennad on konkreetselt mängurid, kes jahivad, neil ei ole ühegi naise vastu tundeid. Saad aru, nad võivad seda nägu teha, sulle lilli tuua, laua katta, aga nagu sina mulle oled teinud terve aeg või? Aga olen ma ütelnud, et ma olen kellessegi veel armunud või? Seda ei öeldi. Võtke tuba reaalselt praegu. Me korra siit... Ühesõnaga, ei, mehed ei ole siuksed, naised on siuksed. Ole, oota, ei hakka nii, rahvas ütleb... Ei. No näed. Rahvas ütleb ei. Mina olen nõus. Kas sa tahad, ma aitan siin Kristina või? Andrei juba aitas. Nüüd on hästi. Said. Jah. Sa ikka tahad näppida mind. Ma nagu üritan mitte, vaata nüüd. Okei, võtame siis järgmine. Võtame siis järgmine. Kui naine saadab esimesena sõnumi, kas see on mehe jaoks pealetükkiv? See oleneb sõnumist muidugi ka tegelikult. Oleneb sõnumist. Ma olen väga niimoodi praegu. Ei, see oleneb sellest, kas ta meeldib sulle. Kui ta meeldib sulle, see on okei, aga kui ta ei meeldi, siis ta käib pinda. Mida sa tahad? Jaa, kirjutab. Siis kui meeldib, siis oi, kirjutas mulle, mõtle su peale. Ja suures plaanis, kui ta kirjutab, oi kurat, ma pean natuke mõtlema selle peale. Sest vaata, mõnikord meil on... Kui sulle kirjutab või? Jaa, mingi naine kirjutaks mulle. Mis naine sulle? Mitte üks. Üks kirjutas, kui me Austraalias olime ju. Kuule, su naine kaugel, vaata. See oli puhta saikar ju. No, näe. Point proven täpselt. Ma ei soovi seda. Aga vaata, meile lihtsalt tuleb vaata kirju, kus naised räägivad, vaata, et me meeldime teineteisele väga, aga ma ei julge talle ise kirjutades, ma kardan, et ma hirmutan mehe ära. Et kas mees saab siis ära hirmutada sellega, et sa kirjutad esimesena? Sul ei ole lihtsalt vaja siukest venda, kes ei julge sul kirjutada. Miks sa üldse hakkad seda ise nagu taga ajama? Mis põhjusel sa hakkad ajama taga venda, kes ei tee ise suud lahti, et tulla sind nagu püüdma? Jah, Märten, kirjut. Aga samas see on ju okei, kui naine kirjutab. Mul on siuke tunne, et Kelly kirjutas Andreile. Oli nii või?
ja see on, ei olnud. Noh, mida me siis ei, räägime? aga see on okei, vaata, no lihtsalt see oleneb jälle, vaata, mis situatsioon on, aga lihtsalt mingi nagu sa võid ju kirjutada, see ei juhtu mitte. Samamoodi nagu ma ei tea, kui paljud siin arvavad seda, et näiteks seksi alustamine on alati mehepoolne initsiatiiv, peaks olema, on ju. Tegelikult sa võid, naised võivad ka lihtsalt suhu võtta, Jesus Christ, no. Miks me suhu peame kohe võtta? Ei, no, ei ole sekski ju, see on suhu võtmine. Ja siis liigub edasi, vaata, et see on okei. Aga miks ma pean kohe suhu võtma? Jah. Ma räägingi sellest, et mehed võtavad nagunii initsiatiivi, aga see on okei, kui naine võtab ka, vaata. Jaa, aga miks ma pean... See on tegelikult räme hot, räme nagu attractive. Aga miks ma pean kohe suud? Miks ma kätt põlvelist panna? Mingi, how you doing? Ei, ma pean kohe suu hakkama võtma. No okei, ma skipisin mingi 5 parti, aga selles nagu straight to the point, vaata, aga lihtsalt, et nagu to prove the point, et selles mõttes sa võid seda initsiatiivi naisena ka võtta ja meile meestele, ma ei tea, kes sulle, aga lihtsalt meile meestele tegelikult nagu see meeldib. See ei ole üldse see, et nüüd mina tunnen ennast nagu halvasti, kui mees. Ma tunnen ennast nii halvasti, naine hakkas suu võtma. Kurat, võtku no. Mul on mikropeenis. Me ei pea nüüd su eraelust rääkima. Sorry, no. Aga rahvas ütleb ei. Rahvas ütleb ei. No väga tore. Kas meestele meeldivad bitchid naised? Why men love bitches? Defineeri bitch. Jah, see on ka hea küsimus. Kui ta on selline, kes... Öeldakse, siuke lause on, et meestele meeldivad bitchid naised. Ei meeldi. Omad jäled. Nagu siuke ülbe vaist värdjas. Mitte värdjas, aga nagu... Aga no vastik. Ülbe, ütleme jah, bitch nagu. Selline naine, vaata, kes üritab sind nagu alla tõmmata, kes ei käitu hästi teistega, peab end teistest paremaks. Näitab, et on parem sinust, vaata. See on pask. Ei, siuksed ei meeldi kellelegi. Nagu lõpuks kõik, no see on ju, see on nii loogiline. See on nagu nii loogiline seletus, et tegelikult sa pead lihtsalt normaalne inimene olema. Nagu, sa ei tahagi mingit, lolli inimest vaata enne kõrvale, vaata, või kes siin nagu kuidagi sitasti tundma paneb, vaata. Tahad lihtsalt ikkagi nagu head suhtlust, head suhet, see on nagu kõige olulisem, vaata. Issa, meil on nii nunnut mehed siin laval. Naiselikku, mõnusat naist, vaata. Bitch naine on mõnes mõttes, vaata, kui sa oled noor, sul on üks ärplev sõber, keda sa pead alati ööklubis kaitsma, sest ta käib kõigega paukumas. Ja vaata, bitch naine on täpselt samasugune. Ma ei tea, mis elu sa oled enam. Aga see on täpselt sama, et sa tahad pigem... Sa rääkisid üldse, sul pole sõprugi. Enam pole, vaata. Kõik said klubi kakluses surma. Ja rahvas ütleb... Aga point on tõsi, jah? Point on tõsi, ja rahvas ütleb ei. Aga vaata, naljakas on see, et nii paljud inimesed arvavad, et mina olen bitch. Absoluutselt mitte. Sa oled kõige naiselikum. Ütle neile, Märten. Ei ole. Sa oled tõesti, sa oled siuke, kui inimesed teaks, milline väike äbarik ja nunnukene sa tegelikult oled, ma usin veel. Nad teavad tegelikult. Ütlen ausalt, kui mina esimest korda Maljuga välja läksin, ma vaatasin kaugelt juba, et issand, kui naiselik... Issand säbarik. Ei, issand, kui naiselik naine sa oled, no. Mis säbarik? Klõbistab kohale oma lumivalgekese kostüümis. Rahvas ütles ka ei. No võtame üks küsimuse. No okei. Tegelikult see on hea küsimus. Kas mehed ka mõnikord teesklevad voodis? Et nagu said... Mida me teeskleme? Ainus variant, mis mul tuleks pähe on see, vaata, seks hakkab peale, juve kiiresti tuled ära, siis nüüd tühja edasi. Ma ei ole veel tulnud. See on kõige vastikum tunne. See oleks väga... Okei, Andrei, tahad rääkida selle? Okei, ma räägin 2000 inimesele. Üldiselt Kelliga me tuleme koos, on ju. Ei, väga õige. Ja ongi, et ma... Keret, Andrei, nagu... Sorry, Kelly. Kui me juba siin oleme. Tõesti ongi, et ühe korra oli nii, et võib-olla mitu korda. Aga et lihtsalt, täpselt, et tuleme koos, aga sa paned, siis tuleb ära, vaata. Ja siis see kuidagi nagu, ma tulen varsti, ma tulen koos sinuga. Kelly mingi, ma tulen, ma ka tulen. Okei, me ei pea reenactima seda. Kelly, pane kõrvad kinni, sorry. Ei, aga selle vastu. Teate, sellised asjad juhtuvad ainult siis, kui sa ei ole oma naist kaua näinud. Siis võib see juhtuda, kui ei ole. Aga trikk on see, et kõigepealt... Kujut ette vana võtti. Ei. Kõigepealt sa pead naise viima näiteks suuga juba nii kaugele. Okei, ma ei taha selles vestluses. Mul on ema siin publikus. Oi, Tiina, vabandust, ma unustasin su. Kurat, üks kord veel. Oota, ei. Märten. Veel, ütelge nüüd teie,
kas see on petmine või ei ole või siuke nagu sahkerdamine? petsid ei, kuula jutt lõpuni, kurat, mida sa teed järeldusi? Nii, kui mees viskab Viagra sisse, et siis nagu, oi, nüüd ma olen kõva nussi vend, vaata. See on ka, kurat, jama. Sa võtad Viagrat? Talja teed. Minu arust. Ei. Asking for... Sul ei ole sõpru. Ei, vot see. Et see on ka minu arust nagu siuke natuke jama teema, vaata. Et see on see mehe teesklemine. See on teesklemine, jaa. Üldiselt ma vastaks ei, aga ma olen seda teinud. No näe. Viagrat võtnud. Kelly, vaata seda raisk. Mitte õnneks praegu veel vaja ei ole. Aga ei, ma olen seda teinud ja see on pigem lihtsalt see, et ei viitsi enam, okei. Aga see on täpselt, kui me tuleme selle esimese küsimuse juurde, vaata, et kas sa tahad seda naist, see on täpselt see feeling, et ei, ma ei taha, vaata, siis ongi, et okei. Las siis minna. Las siis mitte minna, mitte tulla. Ja rahvas ütleb, et... Ei. Et mehed ei tee... Naised arvavad, et mehed ei teeskle voodis siis. Aga näed, nüüd saite vastupidist teada. Pigem mitte. See oli hästi erakordne. Aga mehed vist seda siis ei tee, et nad teesklevad mingi, jaa, ma sain. Ja siis tegelikult ei saanud. Aga miks siis tühjus on? Ei, Kussus ärme nagu... Valetaja! Oled seal? Näita siia! Niimoodi. Ei tule ju! Lähed vetsu, vaata pärast seda, et põiepõletik ei tuleks, vaata, kurat ei tule raisk. Toimub. Värdjas valetaja. Issand, see show on nii amazing. See on tõesti amazing. Aga nii, võtame siis järgmise küsimuse. Kas mehed ka arutavad oma sõpradega detaile seksuaalelust? Oleneb meestest, mina ei arutanud. Ei ja see ongi jah siuke. Mis sa räägid? Sul ei ole sõpra. Sa unustad ära kogu aeg. Ei no, kindel ei no. Las ma vastan ise. Muidu võtta see. Tegelikult on see, poiss selle jaoks. Tegelikult on see, mis neist ilma särkideta poistest, võtta see no. Aga ta juba tuleb. Väga hea. Nii, ei räägi. Tegelikult on see, et ma arvan, oleneb mis sõber. Et kui sa ikkagi... Ütleme, sa oled mingi pundis, ma ei tea, äkki mõned tüübid, kes siin, kaks venda, kes siin saalis on, saavad nagu... Okei. Ma ütlesin, meil on eraldi vend selle jaoks. Nii kahju, et ma juua ei saa, ma tõmbaks niimoodi kohe klaasi. Ma ei vaata. Ei vaata, naudin. Las ma nuusutan. Vaata, Kristin on niimoodi. Ma nuusutasin. Ei, minul on hästi... Andreile. Jaa. Andrei ka ei vaata. Andrei ei julge enam lugu edasi rääkida. Ootame, kuni ta lavalt ära läheb. Absoluutselt, ootame nii. Kuidas muidu, Alexala? Aitäh sulle! Aitäh! Teeme talle väikse aplausi ka. Kerist see vana meest. Ta ei ole üldse vana meest, ta mingi solid 20. Ei, ma räägin Märtenist. Aga Kristine Maitse ongi siuke ju noored. Ei, Steniga me täna tegime nalja, et ta küsis, et mis uksekood on. Siis ma olin mingi 2002. Sa ei tohi öelda Alexele uksekoodi kõigile. Loll oled või? Aga ma ütlesin lihtsalt uksekood, sina ütlesid praegu Alexele, vaid või. Ma lihtsalt ütlesin, et uksekood, et nagu nad vahetavad seal nagu nii ära, aga Sten oli mingi, meie peikade sünniaastanumber. Neile on meeldivad, et tegelikult meile meeldi nooremad, me meeldime nooremad. Las nüüd Andrei vastab, et kas mehed räägivad... Ei, ma tahtsin tegelikult öelda nende poiste peale enne, et Kelly enne küsis, et kui siin need poisid käisid nendega ringi, siis küsiski, et kas nad on ikka täisealised. Kas Stenius on minestasid ära sinna taha? Ühesõnaga, ma arvan, et kuttidel vähemalt minu pundis on niimoodi, et kui on nagu nii-öelda tuttavad, mitte nagu reaalselt parim sõber, vaata. No lihtsalt tuttavad sõber, lihtsalt kellega sa niimoodi vahepeal hängid on ja siis on see, et kui midagi juhtus näiteks, siis on see, et tegid talle või? Tegid tal, juba näsi. Sorry naised, aga küsivad, tegid talle, jah. Ja siis on kohe teema liigub edasi, nagu kedagi tegelikult ei kotti. Siuke jutt on teile. Ma ütlen ausalt, näiteks oma naisest kunagi ei räägiks. Aga mul oli kunagi üks sõber, ma räägin teile. Ja rõhk sõnal kunagi. Kunagi, ei, see vend on praegu Soomes jubedate labidatega. Ütlen, suht siuke elukas vend on ju. Ja ma räägin, millal meie seksist räägime. Meie seksi jutt oli siuke, ta ütles,
sa ei kujuta ette, millise kuradi saikariga ma kokku sain. Ja lugu oli siuke, et tegid voodis nagu asja ja siis naine ütles talle, ma tahan, et sa lööd mind. Nii, ja ta siis lõi, ütles kõvemini ja kõvemini ja lõpuks naisel morssi voolas ninast, kui see ratsutas teda. No siukseid lugusid räägitakse, mitte et sa ei kujuta ette, mis ma täna musiga tegin. No. Okay. No, väga hea, sõpru pole. Aga vaata, naised samal ajal on küll mingi, oh my god, sa ei kujuta ette, mis juhtus ja siis sa saad mingi 20 mikroveenis. No 20 minti saad siukse väikse recapi, võib-olla väike... Aga oota, küsimus, kas see on siis, oletame nüüd niimoodi, et meie esimest korda magasime, siis oli kohe kuradi klõvin käis telefonis. Kuidas oli? Sa olid vlogis. Sa olid vlogis. Märten, mõtle nüüd, sa elad Malluga koos, sa kuuled, ma tean, et enamasti sa kuuled meie voice oma vahel, mis me saadame. Ja nüüd sa arvad, et sina oled exception, et me kõiki teisi asju arutame. Aga sinuga, ei, see oli saladus, seda me ei räägi. Minu jaoks see teie chat on nagu mingi nunnakoor, sest ma pole elu sees ühtegi seksi juttu kuulnud seal. Ei, ma räägin minu ja Mallu chat kahekesi. Pole ka kuulnud. Kõrvalt. Tubli. Ei, päriselt. Ma eeldasin, et ta kuulab sinu kõrvalraudselt alati kõiki mu neid. Ei, sest sa alati heidad ette mulle. Mul on nüüd lihtsalt see, nüüd on see performance anxiety, vaata järgmine kord voodisse lähed, tead, juba räägitakse kohe sõpradele. Kuulge, teeme Alexala chati ja siis hakkame kõik oma meestest rääkima. Jah. Kas saab teha 2000 inimesega chati või? Teeme, savi. Ikka saab. No teeme siis, pärast kirjutage. Mehed suvakatele, sõpradele ei räägi, aga lihtsalt minul nagu parimatel, no me natukene arutada, aga ka väga detailidesse ei lasu seega, jah. Ja rahvas ütleb... Rahvas ütleb väga napilt ei ja jah. Naised lihtsalt loodavad, et mehed ütlevad. Nagu nii räägivad. Okei. Järgmine küsimus. On ütlus, et hea suhtesaladus on see, et mees peab naist natukene rohkem armastama. Kas see vastab teie meelest tõele? Väike tuli kuskil. Jälle nõus, jah? No võt, õige. Küll, meil on tõesti nüüd simpid laval. Mis? Ei. Mis asja? Simps. Naist, saad aru, naine peab alati see, keda sa ajad nagu natuke taga, kelle pärast sa tahad olla parem, ja seda saab juhtuda ainult inimesega, keda ma rohkem armastan. Saad aru, ma ei kujutaks ette, et näiteks sa käituksid nii minuga, nagu ma sinuga käitun. Ma ei viitsi midagi su jaoks teha. Saad sa aru, ta ükspäev palus jälle, et ma sügaksin teda. Ma olin mingi, Märten, sa tead, et ma vihkan, kui keegi käsib mul midagi teha. Süga ise ennast. Ei, ja samal ajal. Sa teed kõike. See ei ole mingi simplus. Mu hommik on siuke. Hops, lapsed kooli, koju, naisele... Pole isegi tema lapsed. Naisele tee või kohv või leib. Küsin, kas veel soovid midagi? Tööd teha, teeme reelsid valmis, tõn. Õhtu saabub kätte, soovid sa massaaži? Muidugi. Kas muidu tahab filmi vaadata? Vaatame siis. Ja siis ta palub, kas sa sügaks mu selga? Me saame ütlema, mulle ei meeldi, kes käsib mulle midagi teha. See on tuu... Märten pilguda kogu korda, kui sa pointvangis reaalselt. Ei, aga tegelikult on elu lihtne. Aga talle meeldib. Ei, mul meeldib jah, sest ma armastan sind. Kui sa mul närvidele käiks, ma ei teeks seda su jaoks. Ei, aga see, et happy wife või see happy life, ei happy wife on happy life, on ju. See tegelikult ei tähenda seda, et sa teed kõik oma naise jaoks. Ei, ainus asi, mis ma pean tegema, vaatama hommikul, et antidepressandid võetud on ja või kuud. Ei, tegelikult on alati see, tegelikult kõik nagu peab balansis olema. Lihtsalt kui mees natuke rohkem tahab, siis vaata see kuidagi nagu, toob naise nagu järgi ka, vaata, et ta mingi, et oh my god, musu. Et nagu, saad aru, et see on nagu see case, vaata, et miks peab natuke nagu mees rohkem pingutama, aga lõpuks armastama pead ikkagi. Ei, muidugi, aga vaata, naistele meeldib ju see tunne, et sa tunned, et sa oled ikkagi kinda nagu väga jumaldatud või väga tahetud. Ja see ei saaks muidu toimuda, kui sa ise jooksed oma mehele järgi, sa oled mingi, mis ma veel saaks su jaoks teha, mis ma olen oris. Jäta rahule mind, palun, ära kõneta mind. Aga viitsid too leiba. Nii, ja võtame viimase küsimuse poistele siis. Juba? Tead, meil on oma show ka, mida me tahame teha. Viitsi teie mingi, viitsi kuulata mingi simpi juttu. Me kelliga saame samal ajal ja me teeme seda. Muidugi. Ma lihtsalt kade. Ma reaalselt... Kristina! Kas mees peab kohtingul maksma? Jaa. Märten reaalselt maksab isegi minu ja kela neist tavaliselt, kui me oleme, vaata. Nii et jah. Vaata, see oleneb vist kasvatusest äkki või? Et mul on kuidagi nagu see, et
ma ei tea, et mind on õpetatud nii-öelda naise eest hoolitsema, naise eest nii-öelda siis, et oleks kõik hästi, et ma isegi nagu ei mõtle selle peale, et vaata, ja vahepeal on see küsimus tekkinud, et kui naine... Miks sa nii armunult vaatad seda? Ei, ma mõtlen, et kes sushit tellis, kes maksis? Jaa, aga ma tellisin Mäkki sulle ka. Okei, aus. Et ühesõnaga, et mis sa segasid mõtte Mida ära? te tatistate kogu aeg? Jah. Täpselt nii juhtubki, noh. Oleks teadnud enne, poleks teinud. 2 meetrit. Ei, ühesõnaga, lihtsalt point on see, et vaatab mingid on vaidlused, et kui naine kutsub teidile, et siis naine maksab. No isegi, see on juba veider, kui naine kutsub teidile, vaata, et nagu, et minu poolt, et mina tegelikult, kui ma tahaks naisega teidile minna, ma küsiks kohe ise. Aga ühesõnaga, kui isegi juhtub see, et kui naine kutsub mind teidile, ma nagu ei mõtleks selle peale, ma oleks kohe nii, kokku kõik, piip ja kõik on. Aga ongi. Ja see piip juhtub enne ära, kui söök on söödud üldse. Märtenil on siuke komme, et ta tavaliselt maksab arve niimoodi, et ma isegi ei saa aru, et see... Ta käib vetsus, vaata. Et ta umbes ala läheb vetsu midagi. See on ka väga fair. Ja ma arvan, et okei, me oleme literaali abielus, aga ma arvan, et siukses olukorras, kui keegi on näiteks teidil, siis see teeb võib-olla selle olukorra palju mugavamaks, sest siis ei teki seda awkward, et nüüd tuuakse arve ja siis ma arvan, et enamus naised mõtlevad ikka, et tegelikult ma võib-olla peaks vaata. Aga pakkuma viisakusest pakkuma, et mees juba kannab selle eest hoolt enne. Tegelikult see on minust, see laieneb isegi meestele. Kui mina kutsuks näiteks Andrei, ütleme, lähme välja sööma näiteks, siis ma olen arvestanud, et ma ise maksan, vaata. Aga siis te hakkate võitlema, vaata, üks jookseb vetsu, teine jookseb vetsu, kus arve on? Kumbki ei taha see naine olla. Kes see mees? Kuule, see vend, see valges särgis maksab selle. Käin korra ära. Andrei on kohe mingi, ma võtan kaasa ka 2 praadi. Kelli, mis sa tahad? Nii et ühesõnaga, teie ütlete siis, et... Mis rahvas? Rahvas ütles jah. Jah, aga jällegist on mingid naised, kes ütlevad ei. Ma ei saa aru, miks... Mehed. Ja mehed ütlesidki seda just. Siin oli mehed ka saalis. 255 meest. Ütlesid jah, naine peab maksma. Kuulge, aga mehed ausalt, tore, et te tulite. Tegelikult meil on oma show ka siin. Olge tublid ja... Niimoodi saadete meid välja. Oli tore, tehke väike aplaus neile. Aitäh, Alexela. Häftekal näeme. Muidugi. Aitäh. Jälle, et me ei ole kodus, te peate attima. Aitäh. Oli väga ma nii palav vaat ka selle musi siis. Mida? Ise musi. Aitäh. Nii. Okei, keegi oli väga järjepidev praegu. Aga ma korjasin enne küsimusi, enne show'd, küsimusi nagu meile kahele ka. Ja ma pean ütlema, et inimesed nagu ei hoia üldse tagasi. Oota, ma pean võtma selle ühe küsimuse, mis oli minust kõige haigem. Nii. See, ma tean küll. See on mulle esitatud. Kuna su kodu haiseb raudselt kohutavalt loomade pärast, kas sa ei karda, et see hais jääb su riietele või juustesse? No Sten, kas Malju haiseb või haise? No ma minestasin 5 korda ära juba. Ma hoidsin seintes kinni, kui ma siia üles tulin lihtsalt mööda seina, vaata. Nii rets oli. Ei, tegelikult ei ole. Väga hästi lõhnab. Aga mind kindlasti huvitud see inimene on siin ka, vaata. Tõsta käsi. Näita, kes sa oled. Jah, tõsta käsi. Näita, kes sa oled. Ja ma ei ole pahane, ma olen pettunud. Ma ei ole pahane, sellepärast, et ma ütlen ausalt, mul vahepeal, kes teab, siis mul oli 13 jänest magamistoas ja no okei, oli väike lebra nagu, aga see ei jäänud mu juustesse ega mu kehale. Nii et palun ärge narrige ja küberkiusake mind. Nii, järgmine küsimus oli, et kas Kristina on siis täna kaine? Kes ei tea, Andrei Sevakiniga tegime reakti ja see oli see, et kui 6000 laiki saab see video täis, siis ma pean olema 6 aega kaine. See video sai kolmapäeval 6000 laiki täis. Nagu te näete, tahaks juua. Ja me lähme veel Tartusse edasi Stennuga. Selle terviseks võtame. Ja Häftekal ka, ärge tulge siis Häftekas on T3-s by the way. Ärge tulge T3-s, siis Kristjan teeme šotti. Ei tee, ise ta laikisite. Mina teen. Aga kui te välja teete? Palun ärge sundige Kristjanit kaine olema, ma ei viitsi tegeleda sellega. Ta on nii agressiivne.
ma ei julge temaga midagi sa saad, ma olen nii lõbus ei, inimene. tegelikult väga lõbus. Tegelikult mulle isegi sobib see. Ma ütlesin ka, et nüüd te tegite minust koletise, nüüd ma olengi kaine. Nüüd te tahate muga veini, ma mõtlen, ma ei saa. ei peereta, ei joo. Midagi ei tee. Mitte midagi ei tee. kas ei olnud mingi laul kunagi? hei hoo, ei suitseta, ei joo. Jah, Oli ju mingi see olengi mina nüüd. ja see lugu on Kristinast. Aga jah, et ühesõnaga tahaks, aga ma ei saa midagi lubada, et ma nüüd siin kuu aega, no vaata. Sa pidi juba lubasid. Lubasin jah. No ma ei tea, vaata, elu on seiklus ja mis iganes. Mallukale, oled sa kunagi mõelnud endale tagumik panna? Kõige haigem selle juures on see, et ma päriselt olen mõelnud. Ma nagu ei teeks seda obviously kunagi. Teine asi, mida ma kunagi teeks, oleks ühtegi kükki. Aga ma ei taha nüüd alandada ennast, aga kui te vaatate mind külje pealt. Sa oled nagu P-täht, vaata. ei, ma ei mõelnud nagu halvaga, vaid see on nagu dissid, vaata. Ma saan aru, jah, mul ei ole perset, aga teate, inimest ei ole viisakas alandada selle üle, mida tal ei ole. Ja siis meie räägime kogu aeg mikropeenistest. Väike double standard. Okei, ei ole viisakas inimest alandada minimaalse perse üle, aga see on hea küsimus. Aga ma olen mõelnud selle peale ja ma ei tee seda, sest ma olen kuulnud, et kui sa paned endale selle pepu... Sa hakkad haisema ka. Haisema? Ja mingi reva haisenema, jah. Okei, seda ma ei taha. Muidu paneks on ju, aga mingi, öeldakse BBL smell, no mina ei tea, mis on, mul pole seda, aga ma ei taha seda haisu ka. Okei, ma võtan järgmise küsimuse. Ja ma nüüd mõtlen, et kas see on keegi siit publikust, kui jah, siis palun elaborate. Ma hakkasin automaatselt lonksu, et ma sain aru, et... Kristina, miks purjus peaga on nii hea petta ja siis hommikul kahetsed seda nii fucking hullult? Never done that, nii et ma ei tea. Kes see oli siit seltskonnast? Ja vaata, siit kirjast loeb nagu välja, nagu see juhtuks nii tihti, vaata, nii on petta, aga hommikul kahetsed. Ma ei... No, tead, me ei... Mine laiali, mine lahku. Minul on hea küsimus. No. Miks Mallu teenib rohkem raha kui Kristina? Kus sa tead, et ma teenin rohkem raha kui sina? No ma ei tea, ERR-is räägiti mingi pool milli. Minul ei ole pool milli. Minul ka ei ole pool milli. ERR valetas. ERR valetab, jah. See on haige, riigivõim. Või mis see on? Valed. Riigi valed. Ei, ma ei tea. Aga miks sa oled nii rikas siis? Ma ei ole üldse nii rikas ja ma olen... Sul on mugav, jah? Mul on mugav. Tead, oota, ma ütlen ühte asja ja ma võib-olla ei peaks selle kõigi eest teile rääkima, aga mul on lihtsalt üks mõte. Kui ma tahaks, ja öelge mulle palun summaarselt, kui ma tahaks, et 2 tundi päevas, iga tööpäev käiks keegi minu juures koristamas, nagu, aga iga päev 2 tundi, kui palju ma peaks talle maksma kuupalka? Kas miinimumpalka oleks okei või? Kas sa tahad orja või sa tahad? Aga kui sa mõtled 2 tundi päevas... Mina töötasin raadios 3 tundi päevas ja ma ei saanud miinimumpalka. No aga ma ei ole raadio, ma olen eraisik. Poole millise käibega eraisik. Käige perse. Ei, nagu reaalselt, kui keegi palkaks mind tööle, ta on mingi tule miinimumpalga eest. Aga ainult 2 tundi päevas. No jaa, ja pool aega me hängiksime niisama, ma oleks mingi... Ja kes ma tahaks pool miinimumpalka veel sõprusest juurde ka. Nagu, ei, sõprust mul ei ole pakkuda, mul ei ole aega. Sa just ütlesid, et tahad hängida. Ma hängin lihtsalt oma kodus teises toas. See ei ole üldse lõbus ju. Aga sul käib koristaja ju. No jaa, aga... Vähe. Ta käib vähe. Issand, sa oled nii out of touch, palun ära räägi rohkem. Palun ära räägi. Okay, Lähme järgmise küsimuse juurde. See on tahaks iga päev koristada. Ja siis mingi kokka tulla, vaatad teha. Ei, ma ei räägi seda, ma lihtsalt ütlen, et mingid asju nagu ära panna mu eest. Okei, see tõesti kõlab nii aega. Palun, ärge kuulake mind. Lõpetame ära selle show. Okei, võtame paar küsimust veel. No viimased niimoodi ja siis lähme. Küsimus Mallukale. Miks keegi minust midagi saa teada? Okei. Sinu elule ettevõtmistel on väga meeleolukas kaasa elada. Kas sa oled vahel mõelnud, et nii suur huvi võib ühel hetkel kaduda ja millega siis endale palka teeniksid? Kui võimalik, ära palun vasta, et küll ma siis vaatan. Jätkuvat edu pere ettevõtmist ja olge perega hoitud.
küll ma siis vaatan. Ei no ma ei tea selles suhtes, et sa oskad kirjutada, küll ta läheks mind ka ajakirjanikuks, küll Kroonika sind võtab. Kroonika ei võta mind elu sees. Õhtuleht. Ma ei tea, kas te teate, aga ma kunagi töötasin Delfi publikust, mind vallandati, sest ma jõin ennast iga üritus täis. Aga nad ei andnud mulle spetsiifilisi nagu näpunäiteid, nad ütlesid nii, sa pead sinna peole minema. Mida inimene teeb peol? Ma olen mingi 19, obviously ma ei olnud täis, loll oleb peast. Nii et ühesõnaga, no praegune plaan on ikkagi salajutud, nii kaua, kuni te meid kuulate. Kuulate või? No proovime, kuulame ikka. No natukene, palun. Aga nagu ikka meie podcastis me teeme õhtu lõpuks, me anname auhinnad ära. Jaa, meil on auhinnad. Ja meil... Oota, istu. Ma kin paistis. Ja meil on üks ilus seksikas poiss, kus ta on? Musu. Tema siis... mina ei tohtinud öelda nii, vabandust. Tema siis loosis siin välja vahepeal, aga täna kõik, kelle kirjad me ette lugesime esimeses pooles, nemad saavad siis cum laudelt, no palju näita, cum laudelt siis sellise boksi ja seal on siis... Nii et kui me teie kirja ette lugesime, siis hit us up, ma vaatan... Aga kui keegi julgeb, kas sa olid siin, kelle kirja me täna lugesime? Võib plaksutada? Kes see oli? Mida sa lugesid? Tahad oma karpi kohe või? Okei, me saadame postiga. Ei, aga sa võid kohe ka saada. Minu asi on. Ühesõnaga, kõik, kelle kirjad tänas ette sai loetud, siis teil tuleb kiri ja saate siis postiga, saate cum laudelt siis sellise toreda kasti. Siis on Aldarilt on kinkekott. Ja meie kuldsed assistendid, no teate küll, see nunnupoiss, kes tuleb kohe, tema on siis lava taga teinud väikse loosimise ja on selgunud 3 võitjat, kes saad siis Aldarilt kinkekoti. Ja teie siis, nii vaata, mis siin sees on ka. Mulle meeldib, et mingi paljas kutt on terve aeg lihtsalt hänginud. Mulle meeldib täiega. Pärast vaatan, mis teeb edasi, on ju. Aldarilt on väike kingikott, see on ka selline pusa. Ja siis kõik auhinnad saate siis siit lava kõrvalt kätte, et tulge pärast alla. Ja siis esimese kingikoti saab Rõdu 2, rida 3, koht 5, et tule siis siia alla pärast. Siis väikse soliidse aplausikese ka võtta. Siis teine kingitus Aldarilt läheb Partneris rida 17, koht 7. Nii, ja siis kolmas läheb Rõdu 1, rida 8, koht 13. Teie saate siis kõik Aldari kinkekotid. Ma tahan ka kinki anda. Nii, aga Nordic hambakliinikult ka. Kui kõik küsivad kohe, kuidas mul nii valged hambad on ja nii ilusad hambad, siis Nordicus käin, Kristo Ivanov. Ja. Ta alati topib mulle mingid asju kurku, ta mingi, no seda sa pole küll ammu tundnud, vaata. Nii et Kristo juures saate siis natuke nalla ja saate hambad ka korda. Nii et meie kuldsed assistendid on teile lava taga teinud siis loosimise ja meil on literally 8 või 6 võitjad. Nii, Pärlipesu võitis rida 4, koht 25. Veel ühe Pärlipesu võitis rida 24, koht 28. Mulle meeldib, kui... Okei. Valgendus, põrand, rida 18, koht 23. No loe rutte. Veel üks valgendus, rida 15, koht 3. Pärlipesu, rida 6, koht 27. Valgendus, rida 7, koht 35. Nii, ma loodan, et kõik kuulsid. Ootame siin, aga meil on... Seal. Ja seal, noh, oodatakse Keter või keegi või kuldne poiss, keegi ootab teid. Aga meil on teile üks üllatus veel. Oota, teeme pildi enne. Me tahtsime pilti teha, ja. Tahame teiega selfit teha, on see okei või? Teeme nagu grupi pildi. Teie olete meie taga. Ja. Siis ma saan pärast Facebooki panna, vaata, vanematele sõpradele, et vaadake, mis ma eile tegin. Aga miks sa kükid? Ma ei tea, sest et muidu me oleme ees ju. Kuldsed poisid peaksid ka olema siin taga ja... Nad läksid ära juba. Autosse meile, jah, kui me Tartusse lähme. Jaa. Meil on 3 vaba. Teie pange kõik ja teil on hästi lõbus, vaata. Ülifun, juhu. Näed, siin on ju. Ja kuldne poiss ka meiega. Jah. Ei no tule, ära häbene. Kui kasutad koodi CRISPA20, siis saad tasuta kuldse poisi koju kaasa võtta. No nii. Nii. Kristina. Ma unustasin ühe küsimuse enne ette lugeda. Mis küsimus? Keegi küsis, et kas meil tuleb 3. Alexela ka või? Kas me peaks tegema või?
näidake parema aplausiga seda siis. Teeme või? No okei, teeme, fine, mida iganes teeme. No aga kindel või? See on juba tehtud 2 korda ja nagu mis 3... Aga mul on üks kleit, mida ma tegelikult mõtlesin osta, nii et teeme. No teeme siis, aga kuna me teeme mingi, oota, ma vaatan kalendrist, äkki aprillis? Teeme aprillis ühe veel. 10. sobib. 10. aprill sobib teile või? Tööb 10. No teeme 10. Teeme niimoodi, et siia tuleb üks kood ja 400 inimest. Esimest saavad siis osta. Et teil on siis eelisõigus, nagu ikka, kes sees see mees, saate ja siis homme läheb avalikult müük ja nagu te teate, siis meil on see ju. Teate küll. Et tunni aega sold out show'd vaata. Et ühesõnaga, siit saate... Võib-olla mitte peale tänast show'd tegelikult. Või jah, aga ei selles suhtes, et tegelikult oli väga lõbus teiega, aitäh. Palun T3-s ja teistega, kes veel täna öösel Tartusse lähevad, siis me läheme Tartust. Ma enne ütlesin, et ma ei tule kuhugi T3, ma lähen muisuga koju, aga nüüd. Ei, ma teadsin, ma olin alati, et mina ei tule Häftekale. Anna talle veits mulli, ta mingit Tuvoi Häftekasid. Tuvoi T3-s näeme! T3-s näeme! Ja siis Tartus ka, loomelinnakus. Steinuga. Sinna ma ei tule. Sinna sa ei tule, meie Steinuga lähme. Jah. Hit it, Fergie. Aga tšau teile, love you guys. Teeme niksu ka. Toome siia ette. Lähme siia ette poole. Appi kõik jooksevad nii kiiresti ära. Teeme ühe hästi suure aplausi veel. Oota, ma tulen ka siia siis. Tule. Tule. Teeme Stennule ka aplausi. Elagu family.